Ceacht a fiche sé, an sé ó ceacht as fiche, ticéid. Tá Joseph amó. Níor chola mé éana glúisteán na teacht. Rothar atá aige. Dé bheithe sa chugainn a Joseph. Go maidir sibh. A bhuiir sibh na ticéid an chluiche ó hémas. Fuair me ceanúi. Ní thuúrach sé a hiile dom. Níl siad aige. Ní ra bheigech ceanna bháin nuair a bhí sé sa bhaileir maidin. Der sé go bhfuil siad an gáin. Sinné chola mé neamh. Bhí fearan seo agus dúirte gur cheannaí sé ceann chúig font inné. Is mar sin a bhí na gcónaí don na cluichí tábhachtacha. Bheith slú a mór a láthir is dócha ag na cluichí dé dónaí. Bheith, bhín slú a mór a láthir a báirce chrócaí do chréimh na héireann sa fel agus san amanaíocht. Mar sin féin, deirtar go bhfuil máthe teachtar na cluichí. Deirtar ach ní chreidir me. Bhí mé géisteach le fearr chláir telefíse an líche faoi dheire, agus dúirte go bhfuil suas le 100,000 duine idir agus uachalaí an nimmirt inis.